Mo petto indi ekkore dangor oide pokka oyonge sadi ekkena pedo saman homba homba oye. Moro ekkore sanne pokka oyonge, ekkore gada oyonge. Ekkore hegan dangor dangor ekkore bor oide hegan hille mor. Te hi gotton na, iye gotton goi, exercise gotton goi na? Oh, undi ekkan ikko master je agede exercise sigai de na, sot pijedi guri sebong goi. Suk pacche tui goran? Suk pang do, ma je hodok loi hijeni. Te je na sigebo na no sigebo tok tok guri siyo. Sebatte de aro. Mor de hegan ekbor gada oide sadi ekkena homba ma pedo jani. Mui ebar hegan go, mui no parong. Je ekka tok tok guri siyo, sigebo na no sigebo. Chalo! Chalo. Gorot manuj agon na nei? अभी मजा आएगा ना। Te mattoche, ami de thoi de exercise sigai ecche de. Oh, sigai. Ei pariba do. Oh. Te maje hodok locche? Maje pach tenga longe. अबे साले। Dojone sigiba de? Ode. Oh, ei edare bono egile training di pore longe 3 mas. 3 mas course. Edare de? Ei. Aro balok turottun jamo di pare, aro te iye obo. Balok sette na, exercise guri pare. Ekka active degongotte. Ayo. Ejo, ejo, bojo goi, ekkena mui tomare pani ani. Sala, mui pani ani dong, tumi 1 minute bojo, bujo? Accha. Oi, oi. Bekkun dor gore bana. Jebe sokkun joli. Tebile aro mattor, tebile aro sigebo, hi sigebo? Gom bile aro rangor bangor loi jare. Mui para miyundi, hoda hode sini, nile bak, sokkun nile. Ani ho. Oh, dhonnobad. Tomare ekkunu mui ajol exercise ani no sigade, tomare akke boyo, boyo bebare akkena siga puribo, hon exercise an gole hi oi, hon training an gole, e telani hoibo, ar hon training an gole, e dabanani sigon obo. अबे साले। Tomar iyeni ekka ekka dangor, iyeni hingiri sigon guriba, hingiri body maintain ragiba mo dokke gurinei. Ode sir, sir daga pori, sir daga poribo de no? Mui do ei mattoche dai. Te mattoche. Mui olode ekko olode training instructor. Te mattoche. PTI. Te boyo. Mui mona hona iyan guri parong. Are bapre. O, ada, ada, bando. Ai, iyeni tumi no pariba ekkunu. Accha. Hi olode? Na, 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 hicchu na, mattoche. Ai, iyeni olode mui tomare latte di sigem, ejo. Te mattoche boyon homba ma agon, mui de bana class 1 doge pocchong. Ta indi se dago, indi dhyan do. Tomare ekkena training ani no, suru no gotte ekkena iyot ekke hora puribo. Te iyot hingiri training goron, seni mui bekkani detail ani bangi dim tomare. Igun hon babodor poj, igun tomare pojchun age bangi de puribo. Se pojchun hobor pele te tumi ground-ot guri pariba. Te dole dale se thago indi, board-anot se thago. Agena pojchani tomare sigang. Hei, gum jor na idu. Abo khela churu noi, ade gum jatte. Hakene dodore ground-ot gele thik guri moi di. बकचोदी मत कर लौड़े। Ibe olode. Ibe nan hi de? Mugor heye beng poj. अरे कौन भौंक रहा है ये बदतमीज? Silek bilek beng poj noi, mugor heye beng poj. Tar mane ei manuccho hi olode? Mui bujjonge mattoche. He? Mui bujjonge. Oh. Accha. Ibe olode manuccho. Ei manuccho olode mugor heye beng poj. Te ei pojcho tumi ground-ot gele guribago, bujila? Te ibe ole urbo bola sabottun lora heye poj, bujila? Ede aro gum jar. Ye heng oi? Mui gum no jangor. Tomar loi board-anot no obo, board-anot ham no sulibo. Ikkunu ground-ot tomare training dim mui. Udo, udo, udo. Tui mugor heye beng pojcho maror loi di. Te tumi degor ibe olode ground-o, iyot olode mui bodor bahine training sigang. Te ecche tomare ei ground-o tomare siga ecchonge olode hon hon pojchun tumi guriba. Tomare je board-anot sigonge mugor heye beng poj, sibe olode tumi ekkena hosto sibe latte dite final-ot guriba hoide. Te aro urbo bola sabottun lora heye pojcho sibeyo bego latte di sigem. Te basic-ani sigemme olode mui tomare hingiri body fitness ragan. Ei modokke guri uri paribo aro. Ta seni gorode tomattun hi lagibo? Tumi do mile, mui siyange bana morottunore. Ta tumi ekkena iyeni nigilebar mone hor hor jokkon, ta tomare mui iye guri dim, training sigem. Ta mile ole male na exercise gorana dorkar. Exercise sara mileunor nanan babodor rog bedi bade. Bujila hoda? Te sebede olode milegunor ekkena practice gora porede ole hi hi gora puribo tara suruttun duri. Iyeni gora puribo. Iyeni gora puribo. Iyeni juni gorode oi tumi, tomar ei telani purebo, lare guri homibo. Te aro guribade olode iyeni. Iyani guriba din mane ekkan ekkan. 10-15 minute, bujila? Ha, sattan. Are? Bapre, ekkena are mudo dalat jene je. Dance class-ot iccho de. Na training exercise class-ot iccho de tumi. Bapre, bah. Ekka are mudo dalat jiyo na. Yani, yani. Seni hi? Dance class-ot iccho de tumi tale. Mui jen sige jiyong, sen guri so. Tui akke gor. Tui so. Dance class-ot do eccho nei. Guri sa. Hat. Dance class-ot eccho nei. Dance homor bagadon nei. Mui hoyonge tomare. Guri so dojone ek loge. Ready, one, two, three, up. Good. Obo habi. Sabdan. Are? Sabdan ole bisram oi aro ode. Seni sigotta 3 mas song. Bisram. Sabdan. Samne de. Te ekkunu aro ekkan exercise, begottun most important exercise sigibade, sen olode purbo bola sabottun lora heye pochan, bujo? Ta mui tomare demo bo dim hingiri guriba. Se thago. Mo doge doge guribade tumi, mui jen gorong sen guribade. Hado, hei. 3 mas song training dilung abo te. Ani ani sigodonne. Ikkunu more se dago bid dile no janiba, ingiri se dago ingiri, tui ekkai. Ekkai bolo jo. Hi guriba? Hon pochan oyong, eh? Habo nai, matto. Hi pochan oyong ni? Urbo bola. Urbo bola. Urbo bola tun lora heye. Urbo bola sabot tun lora heye pochan. Patte guriba de yani. Eni ori sede bade bujo. Pariba? Te lamo de ingiri lamiba. Te guli ye bandoro dokke guri gajottun boro ebar ase ingiri no bocchu. Lami. Gajo ate gom na. Jingiri paro, jingiri go. Mone ole mo. Ei je bandoro iye, beya gora huno bok siri degotte. Hode age te, daga, daga. Pani ano. Tenga gun no dibong, jebong mui dicche. Mone sigai aro. Oi, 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 hudu jatte tumi, hudu? Edo, edo. Edo. Edo, hudu jat, edo. Edo, bochchani sigen aurang. Tui oi. Tui oi. Come, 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 come. Come. Wah, wah, doran hulo bene, ede jadon noi di. Kari pani aji onge. Ikkunu mari bade, mure ye beng gochan, bujo? Ama tecche te no guribo, puro pura sa. Oi, desi. Purbo bola an gor. Gurbo bola. Aro ekkan sige dong tomare.